שלום וברכה, און גוט מארגן, גוט יאר, דארף שוין זיין דא מיטן אייבערשטן. מיר גייען דא ווייטער אין פרשת חוקת, דערווייל לאמיר זאגן קודם אפאר זאכן, זייטיגע זאכן. איין זאך וואס מיר רעדן כסדר, והמערכת צריך הכל, הכל בשליטה, דער אייבערשטער פירט די וועלט אלעס פונקט ווי ס'דארף זיין, דער הרב קוק רעדט שוין פון דעם, יסודות פון איזשביצע, פון רב צדוק, דער סוד הבירור, דער אייבערשטער געבט די נסיונות, ווייסט ער די וואס זענען דארפן אוועקפאלן פון לכתחילה, דאס איז טאקע די מטרה פון דעם, ווי שטייט אין קונטרס התפעלות וכדומה, ווייסט מען דאך שוין היינט איז כמעט נישטא קיין בחירה ווי דער קדושת יום טוב זאגט עס אויכעט, און אוודאי אזוי ווי מ'האט שוין גערעדט די אלע ענינים. און די אלע וואס זיי פאלן אוועק דרך אגב, איז דארף מען זיך נישט מתרגש זיין, ווער עס דארף צוריק קומען וועט צוריק קומען. אלעס איז מהשם מצדיק וכוננו, ודרכו יחפץ דער אייבערשטער האט צוזאמען דורכן דאס ווילן, כי יפול לא יוטל אפילו דרך אגב וועלן אוועקפאלן אזעלכע וואס דארפן נישט אוועקפאלן, לא יוטל זיי וועלן צוריק קומען כי השם צמח ידע. דאס איז דער סוד אין די לעצטע דורות פון את האלוקים התהלך נוח זיך לאזן פירן פון אויבן און טון נאר די חידוש של מחט די מאקסימום וואס מען קען און דער אייבערשטער וועט העלפן ווער עס דארף צוריק קומען וועט צוריק קומען. מען רעדט ביי מערכת צריך הכל שוין אסאך מאל די מדינה דארף זיין ס'איז א התעוררות פון די גאולה זאל מען דווקא אויף דעם אופן און ס'האט געדארפט ווערן געטון כדי הפוך על הפוך דווקא דורך די ערגסטע מענטשן, וואס אוודאי פון זיי טאר מען נישט גלייבן די די ריכטיגע עמלקים וואס האבן נישט קיין שורש בקדושה, מ'האט שוין גערעדט אסאך מאל, אבער למעשה דער אייבערשטער האט גענומען אין חשבון אז דורך דעם וועלן אסאך אוועקפאלן, אזוי איז געווען אין מצרים אויך, אזוי געווען אסאך מאל, אבער אזוי קומט עס. ס'וועט זיך צוריק קומען צוריק קומען און מ'זעט דווקא היינט איז דער גרעסטער על אפם ועל חמתם פון די עמלקים וואס זיי פירן דעם שלטון דארט אין ארץ ישראל, אבער למעשה על אפם ועל חמתם דער גרעסטער מרכז פון תורה וחסידות איז זייער מטרה געווען פונקט פארקערט, זייער מטרה פון ארץ ישראל פון עברית איז געווען די ערגסטע זאכן, אבער למעשה דווקא דורך עברית און דווקא דווקא דורך ארץ ישראל קומען היינט צוריק די מערסטע מענטשן, דער גרעסטער מרכז פון תורה, קדושה, חרדים, בעלי תשובות און אלע סארט ענינים וואס איז דא אין ארץ ישראל. דער אייבערשטער פירט אלעס, ס'דארף זיין חסידישע, ס'דארף זיין ליטווישע, ס'דארף זיין מזרחיסטן, מ'רעדט דאך אלעס פון אידן וואס זענען שומרי תורה ומצוות באמת, און ער גייט אנגעטון אזוי צו אנגעטון אזי, די חיצוניות איז נישט די עיקר. ווי ר' משה פיינשטיין זאגט שוין אז היינט איז עס נישט אזוי שטארק משנה, ער רעדט שוין באריכות, ער רעדט נישט פון בגדי שבת ויום טוב אבער אינמיטן די וואך. מיר האבן שוין אסאך מאל פארציילט די מעשה כידוע וואס דער רבי סאטמאר פלעגט עס פארציילן, כידוע די אחים הקדושים דער רבי ר' מיילעך און דער רבי ר' זושא פלעגן גיין גלות, און זיי האבן געוואלט מתקן זיין די גאנצע וועלט און מחזיר בתשובה זיין וואס האבן זיי געטון און געמאכט גרויסע תיקונים. זענען אנגעקומען אין אושפיצין, וואס היינט רופט מען עס אוישוויץ, דאס איז ליידער אוישוויץ, דאס איז דאס איז ביי די גרעניץ פון גאליציע מיט דייטשלאנד, האבן זיי געוואלט ממשיך זיין און איינגיין אין דייטשלאנד, אזוי ווי זיי האבן שוין מתקן געווען גאנץ גאליציע, און געוואלט מתקן זיין, און דארט איז דאך דאס די גרממיא של ארץ אדום, דארט איז דער סמך מם אליין, וואס דארט האט ער געמאכט הוא היצר הרע הוא השטן הוא מלאך המוות, דארט איז זיין פלאץ, דארט האט ער געברענגט די השכלה, און שפעטער איז ער געווען דער שטן, ביז ס'האט זיך געענדיגט מיט א מלאך המוות. און דארט האט ער נישט געלאזט גרממיא של ארץ אדום, און ער איז געקומען סטראשען, טאמער עס גייט ווייטער, איך אפלאזן די גאנצע וועלט איך נעם זיך מיט ענק. זיי האבן נישט קיין מורא געהאט. האט ער געזאגט ער וועט מאכן אייגענע רעבעס האבן זיי אויך נישט קיין מורא געהאט. האט ער געזאגט האט ער געסטראשעט ער וועט מאכן די גאנצע וועלט חסידים. און דאס האבן זיי געוויסט אז דאס איז נישט גוט אז דאס איז אך און וויי, און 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 זיי זענען אוועקגעגאנגען. און פון דעסטוועגן דאך אויף צוריק האבן זיי שוין געזען רעבעס פון די אנדערע זייט חס ושלום. אבער ווי ר' נחמן זאגט, מען דארף מכיר טובה זיין די מפורסמים של שקר ווייל זיי האלטן צאם די אידישקייט. כל זמן די רעבעס זענען מחנך בדרך התורה, אפילו זיי נישט קיין ריכטיגע רעבעס איז דאס אויך גוט א חלק פון די מערכת צריך הכל. די פשט איז זיי האבן פארשטאנען אז ס'דארף זיין ליטווישע אויכעט פארוואס חסידות איז די גרויסע ברען, אבער פון די גרויסע ברען אמאל פארלירט מען די כלים און אמאל דאכט זיך מ'קען עובר זיין אויפן שולחן ערוך און דעמאלטס די גאנצע זאך ווערט בטל ומבוטל ווייל אהבה אן קיין יראה וואס די יראה וואס מ'האט שוין גערעדט נעכטן דאס איז די שולחן ערוך דאס איז דמיונו שוא ס'איז גארנישט ס'האלט זיך נישט און ס'איז גארנישט דערפאר האבן מיר שוין גערעדט די לוויים די לוויים דווקא די ענין פון די נגינה וואלט געדארפט זיין פאר די כהנים מידת החסד, אבער ס'דא א חשש אז ווען אויסגיין פון כלות הנפש, און נאך א גרעסערע חשש אז ס'וועט גיין אויפן חשבון פון שולחן ערוך. מ'וועט פארלירן די כלים, מ'וועט פארלירן די עד שתחפץ, טאקע אם תהיו בתורת אהבה דאס איז טאקע די עיקר, אבער עד שתחפץ. אבער בסופו של דבר אז מ'נעמט מזלזל זיין עפעס אין שולחן ערוך בסופו של דבר פארלירט מען דאס אויכעט און מ'קומט צו צו אהבת שפלות. דער אייבערשטער ווייסט אז די ריכטיגע אהבה קען זיך נישט האלטן נאר מיט די כלים וואס הייסט תרי"ג מצוות מיט אלע פיטשיווקעס וואס שטייט אין שולחן ערוך. און עס איז געגעבן פאר די לוויים זיי זענען די מידת היראה דאס איז די כלי די אהבה זאל זיך האלטן און ס'זאל נישט גולש זיין אויף נישט קיין ריכטיגע אהבות, אויף פאלשע אהבות און דמיונות. און אזוי איז געווען בזמנו וואס איז געווען די כהנים וואס זיי זענען טאקע געווען די עיקר ברען מידת החסד, וואס טאקע אין דעם ענין מאכט זיך די גבורה שבחסד, די ריתחא דאורייתא, און עד כדי כך ווי מ'זעט די אלע זאכן. און נאכדעם געווען די לווים וואס די מידת הגבורה א געוואלדיגע פחד השם, א פחד פון עובר זיין חס ושלום, א ברית קיין ערכין, אויף א סעיף קטן פון שולחן ערוך, און דווקא זיי זענען געווען בזמן הבית וואס די אהבה איז געווען אזוי גרויס, איז גענוג געווען מצד די חסד שבגבורה, די לווים זענען בעצם גבורה, מצד די חסד שבגבורה, ווייל די קדושה איז דאך אחדות, בעצם האט דאך יעדער איינער אלעס, איז גענוג געווען צו געבן פאר זיי די נגינה, און דאס אליין איז געווען די גרעסטע אהבה וואס מיר האבן נישט קיין השגה, אבער פאר די כהנים האט מען עס נישט געוואלט געבן. נאכדעם איז געווען די אידן נארמאל, וואס דאס איז די רובא דרובא אידן דארפן זיין אזוי, וואס זיי זענען געווען דער מזג השווה. די כהנים זענען אזוי ווי אלע צדיקים פון מידת החסד וואס איז בעיקר אהבה אויכעט יראה, די לווים אזוי ווי אלע צדיקים ווען מען זעט ירא השם ברכו את השם בית הלוי דאס גייט צוזאמען, איז די אלע צדיקים זענען מידת הגבורה איז בעיקר יראה אזוי ווי בריסק וכדומה איז אויכעט אהבה, אבער רובא דרובא אידן דארפן זיין איזהו דרך ישרה שיבא לו אדם ישר קל, וואס ס'דארף זיין וויפיל אהבה אזויפיל יראה וויפיל יראה אזויפיל אהבה. דאס ווען מ'קומט פרעגן איז דאס ממליץ, אבער ווען דער אייבערשטער געבט, געבט ער עס אויף זיין אופן, בדרך השם מנת חלקי ואחותי, וואס די אמת כדי ס'זאל קענען זיין תפארת דאס איז די עיקר, איז במערכת צריך הכל ברננות, דארף זיין נשמות פון חסד, נשמות פון גבורה, אזוי ווערט דער איזון אז ס'ווערט די עיקר נשמות וואס זיי דארפן זיין במידת התפארת. כדי ס'זאל זיין א יעקב אבינו האט געמוזט זיין קודם אברהם שפעטער יצחק, און אזוי האט זיך אוועקגעשטעלט א יעקב וואס האט מקבל געווען פון ביידע, און ער האט אוועקגעשטעלט די כלל וואס בעיקר דארף עס זיין אויף דעם אופן. היינטיגע צייטן ליידער ליידער איז נישטא די אהבה אזוי ווי ס'איז געווען אמאל, איז טאקע היינט די בעלי מנגנים בדרך כלל געבט מען יא מן השמים פאר די נשמות פון בחינת אהבה, און פאר די נשמות פון בחינת יראה רעדט מען נישט פון קיין גרויסע מענטשן ווי די ריזשינער וכדומה, אבער בדרך כלל אזוי ווי בריסקער וכדומה און די ליטווישע וואס זיי האבן באמת מורא פון א סעיף קטן אין שולחן ערוך. און זיי האלטן צאם די אידישקייט, ס'דארף אלעס זיין, ס'דארף זיין די חסידים, ס'דארף זיין די חסידישע אידן, אין דעם אליין איז דא אסאך סארט פרטים, אסאך סארט חסידישע אידן, אבער הצד השוה שבהן די מכנה משותף אז זיי קאכן פארן אייבערשטן, און ס'מאכט זיך טאקע ליידער ליידער אין יעדע, ווי הרב קוק זאגט אין די מעלות ליגט די חסרונות אין די חסרונות ליגט די מעלות, מאכט זיך טאקע אמאל עס קומט ארויס חס ושלום אמאל עפעס א זיז אין שולחן ערוך, אבער אויף דעם איז דא לעומת זה די מידת הגבורה די ליטווישע און נאכמער די בריסקער מיט די חזון איש'ניקעס וואס זענען מדקדק בקלה כבחמורה מיט א געוואלדיגע פחד מיטן ערליכן און איינער גיבט אכטונג אויפן צווייטן, די ברענגען אריין אהבה אין זיי און די ברענגען אריין יראת שמים אין אונז. און נאכדעם איז דא די מזרחיסטן אויך וואס זיי העלפן צו פאר די ענין פון ארץ ישראל, וואס ארץ ישראל מיט די אידן איז איין זאך ווי רשי זאגט וכפר עד מתי עמו ומה עד מתי עמו, זיי העלפן צו די התעוררות פון די גאולה במסירות נפש, זיך ממש מוסר נפש צו אכטונג געבן אויף די אידן און צו אכטונג געבן אויף ארץ ישראל. וביניהם איז דא ליידער ליידער אפילו ווען אזעלכע זענען אוועקגעפאלן, ספרדישע מאמינים בשלושת העיקרים, אבער זענען אויך אין דעם ענין זענען זיי גאנץ, צוזאמען ווערט א כתר, אז זיי האבן מסירות נפש צו אכטונג געבן אויף די אידן און מסירות נפש אויף ארץ ישראל, כאטשיג די פרייע שמאלנים אטעאיסטן מאכן עס אויכעט. אבער פון זיי איז עס נישט אינטערעסאנט, ווייל איינער וואס האט נישט קיין שורש בקדושה, איז עס כדרך די חזל זאגן אז זיי ווילן זאגן אז זיי האבן געמאכט פאר אונז שווקים און מיט זאכן, וועט דער אייבערשטער זאגן אז עס איז נישט געמאכט פאר די אידן, אפילו אין מציאות האבן די אידן נהנה געווען, אבער ס'גייט לפי די מחשבה, מחשבה טובה אין הקדוש ברוך הוא מצרפה למעשה ביי די גוים, ער האט עס געמאכט פאר זיך. איז די שמאלנים זיי זענען די ריכטיגע עמלקים וואס האבן נישט קיין שורש בקדושה, אפילו אין מציאות טוען זיי אויך די ריכטיגע ארבעט אז זיי געבן אכטונג אויף אונז מיט ארץ ישראל, אבער וויבאלד זייער מטרה איז נאר שלעכטס ווי ס'ווייזט זיך ארויס, איז דאס פאר זיי נישט קיין שום זכות. אבער די פרייע אידן וואס זענען על כל פנים מאמינים, איז עס אוודאי נחשב דער ענין פון א געוואלדיגע מסירות נפש פאר אידן און פאר ארץ ישראל, וואס וואס צוזאמען פון אלעס ווערט א כתר. אבער על כל פנים, די עיקר איז, און זיי וועלן תשובה טון און זיי טוען תשובה, אבער די עיקר איז די מזרחיסטן שומרי תורה ומצוות, די וואס זענען באמת שומרי תורה ומצוות, אפילו זיי גייען אנגעטון אזוי צו אזוי, אבער דאס איז א געוואלדיגע זאך וואס זיי האבן מסירות נפש פאר אידן און פאר ארץ ישראל, איז דאס אין הימל א געוואלדיגע חשיבות, און מיר דארפן זיין מענטשן און דארפן מכיר טובה זיין, ווייל זיי זענען די ריכטיגע שליחים אויף דעם. אפילו אונז דארפן עס נישט טון, אונז קענען עס נישט טון, ווייל אונז זענען בגדר כל הגדול מחבירו, כל הגדול מחבירו יצרו גדול ממנו, און דארט איז נישטא די פאסיגע תנאים וואס ס'פאסט פאר חרדישע אידן וואס זענען מחונך בקדושה וטהרה, אבער מ'דארף פארשטיין אז במערכת צריך הכל. וואס די חסידישע אידן זענען די בחינה פון די כהנים, די מידת החסד, און די ליטווישע אידן זענען די בחינה פון די לווים, און די מזרחיסטן זענען די בחינה פון ישראלים סתם, וואס זיי גייען סתם מיטן דרך ישרה שיבא לב אדם תפארת לבותיה ולתפארת לבני אדם, אז נישט מיט תורה ומצוות איז זיי טוהן וואס מען דארף אין די ענין פון פרנסה, און בפרט אין דער ענין פון ארץ ישראל, וואס בזכותם קענען מיר אויך אומגיין מיט די ישיבות מיט אלע זאכן. דאס איז נישט קיין סתירה צו דעם וואס מיר רעדן אז כהיום וואס דאס האט דער בערל, און אזוי ווי מיר זענען זיך מחזק זענען זיך די שמאלנים מיט די עמלקים דאס איז די ערב רב ממש מיט די בנים החפשיים מיט די מדינה זענען זיך מחזק מיט די ענינים פון וואס זיי שלאגן זיך מלחמה קעגן אייבערשטן, אוודאי דארפן זיי להשיב מלחמה השור און זיך נישט לאזן פארפירן פון זיי, און דערפאר איז זייער כדאי ווייל ס'קען נישט נעמען קיין געלט אזוי קענען זיי זיך נישט אריינמישן, און מיר דארפן אכטונג אויף אונזער קדושה בכל מחיר, אבער ס'האט נישט צו טון. דאס איז ווען מ'רעדט פון די רזי התורה דארף אונז וויסן אז אונז דארפן גיין בדרך התורה, אבער אז מ'רעדט פון די רזי העולם דארף מען וויסן את האלקים את הלך נח אז דער אייבערשטער פירט די וועלט הכל בשליטה, און זיך נישט דערשרעקן, הכל בשליטה. נאך אפאר קלייניגקייטן פאר מ'גייט ווייטער. מ'זעט ווי דער אייבערשטער פירט שוין די וועלט אז אתחלתא דגאולה האט זיך שוין אנגעהויבן, וואס דער אייבערשטער האט שוין געפירט פון די ראשונים זענען דא געווען אין ארץ ישראל, דער רמב"ן וכו', און נאך שפעטער דער הייליגער בית יוסף מיט דער אר"י הקדוש וכו' וכו', ביז שפעטער תלמידי בעל שם תלמידי הגר"א, און שוין ווערט דער אור החיים הקדוש און נאך אסאך צדיקים דער רמח"ל וכו', און דער רמב"ם וואס ליגט דא אין ארץ ישראל. למעשה האט דער אייבערשטער געפירט אזוי שיין, אז דער אר"י הקדוש כדי ער זאל ווערן אנגענומען ביי אלעמען האט ער געמוזט זיין א האלבער ספרדי האלבער אשכנזי. באופן כללי האבן מיר שוין אויך גערעדט איז די ספרדים א בחינה פון חסד און פון רגש און פון קאך, און די אשכנזים איז די עיקר אשכנז ממש וואס דאס איז יעקעס איז דאס איז מידת הגבורה יראת שמים. אבער אוודאי איז נישט קיין כלל, אזוי ווי ס'מאכט זיך ביי די אשכנזים אויך נשמות פון חסד האט דער אייבערשטער צוגעפירט די חסידות. אבער באופן כללי דארף עס אזוי זיין אז די ספרדים זענען חסד און די אשכנזים זענען גבורה. דאס איז צוויי שבטים, ס'איז אלעס פון יהודה בנימין, פון די אלע זאכן, יעדער איינער זיין בחינה. און טאקע בזמן הבית איז געווען בסדר העבודה, איז אלעס געווען מסודר, און טאקע בדרך כלל די נשמות פון חסד איז געווען ביי די כהנים, די נשמות פון גבורה ביי די לוויים, און אזוי ווייטער, אבער היינט איז דאך נישט פונקט דער ענין, איז מילא וויאזוי דער אייבערשטער פירט די וועלט. און. דערפאר ווען ס'איז נאר בחינת משיח מוז ער נישט זיין ממש א בן אחר בן פון יוסף הצדיק, און דער משיח בן דוד מוז נישט זיין ממש א בן אחר בן פון דוד המלך, אבער ס'איז א משיח ממש, דערפאר דער משיח דעמאלטס וועט זיין דער סדר העבודה אויף די גופים און די נשמות גייט צוזאמען, איז מילא דעמאלטס וועט טאקע זיין אז דער סוד פון משיח בן יוסף מוז טאקע זיין בפועל אויכעט א בן אחר בן פון אפרים, און משיח בן דוד א בן אחר בן פון דוד המלך. על כל פנים דער אר"י הקדוש האט געדארפט זיין דער נשמה כללית וואס האט געדארפט זיין פון ביידע, רבי יצחק לוריא אשכנזי וואס טאקע ער האט טאקע געהייסן אשכנזי איז געווען א קרוב פון געווען א קרוב פון דעם מהרש"ל, אבער חוץ פון דעם די עיקר וואס מ'האט גערופן אשכנזי ווייל ער האט זיך געהאדעוועט ביי די מאמע ביי די ספרדים און מילא ער איז געווען דער איינציגער אשכנזי האט מען אים גערופן אשכנזי. און מצד דעם טאטן איז ער געווען אשכנזי מצד די מאמע א ספרדי, און ער איז טאקע געווען א פלומעניק פון שיטה מקובצת וואס ער האט טאקע געהייסן אשכנזי, און טאקע האט זיך אזוי געפירט אז דערפאר איז ער געווארן אנגענומען איז ער געווארן ביי ביידע אנגענומען. על כל פנים במערכת צריך הכל די אייבערשטער פירט די וועלט פונקט ווי ס'דארף זיין, און ווען הרב קוק חס ושלום איז זיך מתבונן ריכטיג, ער קומט נישט ער גייט מיטן גרעסטן מסירות נפש פאר יעדע פיטשיווקע פיטשיווקע וואס שטייט אין שולחן ערוך, ער קומט נאר מצדיק זיין די רזי עולם וואס דער אייבערשטער פירט די וועלט אזוי, אבער ער קומט נישט אונז מצדיק זיין צו מזלזל זיין אין איין סעיף קטן ווער ס'קען די עומק דבריו הקדושים. נאך א נקודה וואס כ'האב געוואלט זאגן, מ'זאגט יעדן טאג ביי די עקידה, כי הרבה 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 זרעך, מ'וועט עס זאגן די אנדערע וואך, ככוכבי השמים וכחול אשר על שפת הים. חוץ פון די פשטות וואס איז דא די יחודיות פון כוכבים וואס איז טאקע גאר הויעך, און מורא'דיג מורא'דיג, איז אויך דא יחודיות וואס מ'האט נישט איינמאל יעצט אין פון די חול אשר על שפת הים, די אידן האבן ביידע יחודיות. חוץ פון דעם איז דא נאך א זאך, אז אפילו ווען די אידן וועלן זיין אויף די העכסטע דרגה וישראל כשעולים עולים עד לרקיע, ווען די מז און ווען און כשיורדים יורדים עד לעפר, אפילו ווען די אידן זיין אויף א נידריגע מצב חס ושלום כחול אשר על שפת הים, אבער בכמות וועלן זיי אלע זיין בדרך הרבה הרבה זרעך. און דא האבן מיר שוין דערמאנט אמאל די סילוף וואס אסאך לייגן אריין, עולין עולין עד לרקיע יורדין עד לעפר, אז ווען די אידן פירן זיך נישט אויף גוט אמאל פירן זיי זיך אויף כגרועים שבאומות נאך ערגער. אבער מיר האבן מקבל געווען פון די מגיד נישט אזוי, אז די ערגסטע איד, מען רעדט א איד א מאמין אין שלשת עיקרים, איז די ערגסטע איד איז בעסער פון בעסטן גוי, נאר עולין מיינט מען נישט אין אידישקייט, עולין מיינט מען אין מזל, אזוי ווי רש"י ברענגט עס פון די גמרא מגילה, ווייל די אידן האבן נישט מיט דרך הטבע צו טון, ווען זיי אם בחוקותי תלכו איז גייט ארויף זייער מזל שלא כדרך הטבע און זיך מתגבר אויף אלעמען. און ס'האט נישט צו טון, קען זיין אין די וועלט מגיפות, און ס'קען זיין משבר כלכלה, און מיט די אידן האט עס נישט צו טון. נאר אזוי ווי רש"י זאגט אז ווען ס'גייט אין די וועלט גוט בדרך הטבע איז דער אייבערשטער נישט משנה די דרך הטבע לרעה, זיי דערלייגן נישט, יש מזל לישראל אויף אזויפיל אז ס'גייט גוט פאר די גוים איז גוט פאר די אידן אויכעט, אבער בעצם אפילו ס'גייט נישט גוט פאר די גוים מיט די אידן וואס גייען נאר בדרך התורה האט עס נישט צו טון. און כשיורדין, די אידן קענען אמאל כאפן פעטש עד לעפר, זיי קענען האבן פאשטאט שלא כדרך הטבע אויך, אזוי ווי שטייט אם בחוקותי תלכו וכו', אזוי ווי די לאגער וואס יעדער איינער ווייסט, בעידן הדעמאקראטיע קען נישט זיין אזא זאך, ס'איז געווען שלא כדרך הטבע, ווייל אידן באופן כללי האבן נישט מיטן טבע צו טון. און דאס איז די פשטות פון די חזל. נאך א קלייניקייט, אם יהיה נביאכם הוי' במה אליו אתבבה, רש"י זאגט בפשטות איז אביסל מאדנע די לשון, ווי קומט עפעס אריין אינמיטן די ווארט הוי', נאר אוודאי טוט צו צדיקים אפילו די אבות הקדושים וואס איז געווען השמיע השם לעולם דעתנו, און זוכה געווען צו די גרעסטע השגות אבער איז אלעס נאר געווען בקל שקי, אפילו זיי מצד עצמם האבן זוכה געווען צו די העכסטע, אבער ס'האט צוטון צו די וועלט אויך, די וועלט איז נאכנישט געווען ראוי צו דעם. און ממילא האבן זיי זוכה געווען נאר צו קל שקי השמיע השם לא נודעתי להם, אזוי ווי רש"י זאגט זיי האבן געוויסט פון שם הוויה, אבער די דרך ההתגלות די השגה איז נישט געקומען פון שם הוויה. און דאס שטייט אם יהיה נביאכם הוויה, אוודאי נביאכם וואס ס'גייט דורך קל שקי צו אנדערע זאכן קען יא זיין אז ס'זאל זיין אפן, אבער אז מ'איז זוכה צו די ריכטיגע נבואה וואס ס'קומט דורך שם הוויה, איז קען עס נאר זיין במה אליו אתוודה, לא כן עבדי משה, אפילו ער האט זוכה געווען צו די העכסטע השגה זה הדבר דרך שם הוויה, פון דעסטוועגן דאך איז אלעס געווען אפן און קלאר. זאגן אביסל ווייטער אין פרשת חוקת דער אייבערשטער העלפן. מ'האט נעכטן געהאלטן דא ויאמר אלה באדום לא תעבור מפניהם בחרב אצא לקראתך. די די ווערטער פון רב סאטמאר רב אויף די אויף די רמזור אז ווען ס'איז רויט טאר מען נישט אריבער גיין חס ושלום פון בחרב אצא לקראתך. על כל פנים זאגט רש"י אתם מתגאים בקול שרישכם אביכם ואמרתם בל נצעק אל ה' וישמע קולנו ואני אצא אליכם במה שהורישני אבי ועל חרבך תחיו. עטס האלט זיך גרויס מיט די כח התפילה. אז אידן שרייען צום אייבערשטן ווערן זיי געהאלפן. איך האלט זיך גרויס מיט די ועל חרבך תחיו. ויאמרו אליו בני ישראל במסילה נענה. פריערט איז געווען א משלחת פון משה רבינו וואס משה רבינו האט געשיקט. רש"י זאגט שוין ערגעץ אנדערש, איינמאל שטייט משה איינמאל שטייט די אידן, זאגט רש"י משה מיט די אידן איז איין זאך, ווייל די נשיא הדור דאס איז דער דאס איז דער קול הדור, איז ממילא די אידן מאכן נישט אן משה רבינו אדער די אידן מאכן אדער האט עס מיט משה רבינו, דאס גייט איין זאך. אבער דא בהמשך שטייט יא ויאמרו אליו בני ישראל, קען זיין אז דאס איז שוין געווען א זאך וואס דאס איז שוין געווען א בקשה פון זיך געבעטן, עס האט שוין נישט געהאט צו משה רבינו. דער פותחין בשלום וואס האט געדארפט זיין האט מען שוין יוצא געווען מיט דעם וואס מען האט געטון ביז יעצט. די זיך בעטן נאך א זאך איז שוין געווען ויאמרו אליו בני ישראל על דעת עצמם, און אויף דעם וועט מען זען אין רש"י בהמשך איז מען טאקע נענש געווארן, וואס רש"י זאגט שפעטער, מגיד שמפני שנתחברו כאן להתקרב לעשו הרשע. וואס איז די להתקרב לעשו הרשע? מען האט זיך געגאנגען בעטן ביי אים. די עצם שליחות די משלחת וואס משה רבינו האט געשיקט דאס איז געווען דעת תורה נישט געווען קיין פראבלעם. אבער דאס וואס די בני ישראל האבן צוגעלייגט א דעת עצמם צו זיך בעטן וואס משה רבינו האט זיי נישט געהייסן, דאס הייסט שוין אין ויאמרו אליו בני ישראל זיי האבן זיך צוזאמגענומען צוזאמען, זיך צוזאמגענומען צוזאמען מיט די משלחת און צוזאמען מחליט געווען דאס צו טון. בשעת מען איז מחליט צו טון א זאך דארף מען זיך דאך צוזאמנעמען. שנתחברו כאן, וואס איז געווען די מטרה פון די התחברות להתקרב לעשו הרשע? אפילו ס'איז געווען מיט א גוטע כוונה, נפרצו מעשיהם, ווייל האבן זיך מחבר צו רשעים אפילו מיט א גוטע כוונה, איז נפרצו מעשיהם, און די עונש פון דעם געווען זאגט רש"י שפעטער וחסרו הצדיק הזה. וכן הוא אומר זאגט ער בהתחברך עם אחזיהו פרץ השם את מעשיך. פרץ השם, דער אייבערשטער נעמט צו די בחירה אפילו ווען מ'איז זיך מחבר מיט א רשע, אפילו ווען מ'איז אטאמאטיש בדרך הטבע מ'לערנט זיך. אזוי ווי דער רמב"ם זאגט אז מ'וואוינט לעבן רשעים לערנט מען זיך. ממילא האט עס נישט געטויגט. איז דאס די פשט פון דעם אז דער ענין וואס ויאמרו אליו בני ישראל וואס זיי האבן מוסיף געווען דאס האט נישט געטויגט. ויאמרו אליו בני ישראל במסילה נענה אונז ואם עמך נשתה אני מקנה ונתתי מכרם רק אין דבר ברגלי אעבור. למעשה האבן זיי געזאגט די אלע זיי האבן געטראכט אפשר אדום פארשטייט נישט וואס מ'רעדט צו אים, האבן זיי מסביר געווען אז די דרך המלך נלך מיינט מען במסילה נענה, און אפילו זיי האבן שוין געזאגט אויבן ולא נעבור בשדה בחרם ולא נשתה מי באר, האבן זיי מסביר געווען אז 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 מער קלאר מפרט געווען, און נאר ברגלי אעבור, אין שום דבר מזיקך ברגלי אעבור נישט מיט די בחינה פון קאפ. פשט אזוי מיר זאגן אז אויב מיר עסן מן און מיר טרינקן באר און מיר משיג די השגת התורה סודות התורה דאס איז די בחינה פון ראש און דעמאלט און דעמאלטס מאכט מען גרויסע תיקונים אז מען קען זיך אינגאנצן מכניע זיין האט מען אים יעצט מער מדייק געווען מיר גייען זיך דארט נאר טוהן אין די נגלות התורה וואס פון דער ענין האסט וועט מען דיר נישט קענען מכניע זיין נאר סך הכל דער ענין איז א ענין פון נגלות התורה וואס מען טוט נאר פאר אונז אונז זאלן נישט ווערן נאכגעשלעפט צו דיר אבער און און אבער מען דיר נישט מכניע זיין מען דיר נישט מבטל זיין ווייל אונז ווייסן אז ס'נאך פאר די צייט. נאר דא מער מפרט געווען, אבער דאס האט נישט אויסגעפעלט. ויאמר ווייל עשו האט זייער גוט פארשטאנען, דארפסטו נישט מסביר זיין, דו מיינסט ער פארשטייט? דו מיינסט ער פארשטייט נישט? ער פארשטייט זייער גוט, ער וויל נישט פארשטיין. ויאמר לא תעבור און ויצא אדום לקראתו בעם כבד הוא האט זיך ארויס מיט א גרויסן עולם און מיט גרויסע געווער. שוין. ויד חזקה בהבטחת חננו בידיים ידי עשו. די עיקר איז זאגט די תורה זענען די אידן אוועקגעגאנגען. וימאן אדום לשנא את ישראל עבור גבולה ויט ישראל מעליו. אבער ס'האט ווייזט אויס נישט געטויגט, די ביסל וואס מ'האט זיך געחבר'ט צופיל וואס האט נישט אויסגעפעלט, האט שוין די אידן דארט דייל פון דרגא דילם איז עס שוין געווען א שטיקל בחינה פון נפרצו מעשיהם, וואס עס איז זיך געקומען אזא עונש פון אוועקגיין דער גרויסער צדיק שושבינא דמטרוניתא אהרן הכהן. וויבאלד וואס הייסט להתחבר לעשו הרשע, אפילו ווען ס'איז מיט גוטע כוונות דארף מען זייער אכטונג געבן, מ'טאר זיך נישט זוכן צו געפעלן, ווייל איך וויל לעבן גוט מיט די וועלט, די מינימום, די מאקסימום וואס מען דארף האט משה רבינו געוויסט, אבער אביסל מער איז שוין השם ישמרינו. אביסל מער, ווייל זיצן מיט גוים, צו ס'איז רשעי אומות העולם, צו ס'איז רשעי ישראל, אזעלכע וואס פירן זיך ווי עמלקים זענען מצהיר אז זיי זענען קעגן די אמונה, איז דינו כאכו"ם ויין יין נסך איז די זעלבע זאך. זיצן מיט זיי ביים טיש איז ממש וויפיל גדולי ישראל די ריכטיגע גדולים וואס זיי פארשטייען אז מען מעג און מען מוז, אבער א משהו מער פון דעם איז נפרצו מעשיהם וחסרו הצדיק הזה. ווייל די מציאות איז אז מען זיצט ביים טיש קען מען זיך לערנען, מ'זיצט ביים טיש דארף מען מאכן פשרות, מען דארף זיך געפעלן, אזוי ווי מען זעט היינט אין ארץ ישראל אויכעט, וואס דער רבי סאטמאר האט פארשטאנען די סכנה פון געלט נעמען, וואס היינט זעט מען ווי זיי ווילן עוקר זיין אלעס, זיי שלאגן זיך קעגן די חינוך און די צבא, מיט אלע טרייפענע זאכן וואס אפילו ס'איז דא זאכן וואס ס'דארף זיין, אבער פאר אונז איז דאס טרייף. און די דרגה פון חרדישע אידן וואס זיי זענען די ריכטיגע וואס זיי געבן אכטונג אויף די וועלט, זיי זענען די ריכטיגע ערליכע אידן וואס זיי געבן אכטונג, זיי געבן אכטונג אויף אלעמען, זיי דארפן זיין בקדושה וטהרה, און טאמער ס'איז נישט פונקט איז השם ישמרינו. און אז מ'זיצט מיט זיי און מ'איז נהנה פון זיי, איז לא ימלט, מ'זאל זיך מוזן לערנען פון זיי, און דעמאלטס און דעמאלטס איז עס השם ישמרינו. דאס מיינט די חבר'ן מיט זיי און זיצן ביים טיש איז א מסוכנ'דיגע זאך. אז מ'זיצט ביים טיש מוז זיין פשרות, און די פשרות איז השם ישמרינו צו נעמען. און דאס איז וואס משה רבינו לערנט אונז דא, אז ס'מוז נישט זיין אדום ממש. ס'דא ווי דער אר"י הקדוש זאגט עמלק איז דא אידן, אבער די נשמות זענען נישט קיין סתם אדום נאר עמלקים ערגער פון סתם אדום. כ'דענק עס איז א דבר צחות אבער ס'קען זיין. דעמאלטס איז געווען ביי שולמית אלונית, ימח שמם וזכרם די אלע מערצניקעס מיט די אלע וואס עד היום די אלע שמאלנים די מייסדי הציונות זיי זענען די מייסדים זיי זענען זיי זענען בעצם די קאמוניסטן מיט די משכילים ס'איז די זעלבע קליפה ס'איז נאר שמות נרדפים יעדע מאל א אנדערע נאמען. איז געווען אז אפילו ביי די אגודה וואס זיי האבן יא געהאלטן דער אמת איז דער רבי סאטמאר רב האט זייער גוט פארשטאנען אויף וואס ארויף גייט מען אריין אין די רעגירונג וואס אויף? מכלומפערשט צו מאכן חוקי דת. על פי הלכה איז נישטא קיין ערבות פאר מענטשן מחללי שבת בפרהסיא וואס זיי זענען מצהיר אפיציעל קעגן די אמונה איז נישטא קיין ערבות און ס'איז נישט אונזער געשעפט. אבער דער רבי האט געוואוסט דעם אמת אז נישט וועגן דעם גייט מען אריין, דאס איז כביכול, מען גייט אריין צו נעמען געלט. אמת, נעמען געלט פאר די ישיבה איז א גרויסע זאך, אבער דער רבי האט געוואוסט א כח הפועל בנפעל אז בסופו של דבר וועט עס קאסטן טייערע פרייזן אזוי ווי מ'זעט עס היינט בחוש. און ממילא האט דער רבי געשריגן דער ענין איז התחברות לרשעים אזוי ווי רבינו יונה שרייבט אפילו לקרבה לתורה, איי מען דארף דען נישט מקרב זיין? מען דארף זיך נישט אראפ צו לאזן וועגן מקרב זיין? יא, איינער וואס א מאמין בשלושת עיקרים, אזוי מען זעט דער חכם היום אדער תם, אפילו דער תם וואס ווייסט גארנישט ער ווייסט נישט די עיקר אמונה אבער ער קומט פרעגן, אבער והיה כי יאמרו אליכם בניכם דער רשע וואס ער קומט זאגן ער וויל נישט הערן, ער איז א כופר און ער וויל זיין א כופר, ער איז נישט א כופר ווייל ער האט אזוי געהערט, ער וויל זיין א כופר, דאס איז לקנטר. אוודאי מיט אזא איינער איז אפילו לקרבה לתורה טאר מען זיך טאר מען זיך נישט מתקרב זיין צו אים, ווייל דו מיינסט אז ס'איז לקרבה לתורה, לו יצוייר ווען יא איז גוט, אבער די אמת איז אז דער וואס וויל נישט הערן וועט נישט הערן, כשם שמצוה לומר דבר הנשמע, כך מצוה שלא לומר דבר שאינו נשמע. און ממילא דער רבי סאטמאר האט זייער גוט געוואוסט די אלע ענינים, אז די ענין פון אריינגיין אין כנסת איז די מטרה איז געלט, און אז מ'נעמט געלט, ס'וועט נעמען צייט אבער בסופו של דבר וועט עס קאסטן א טייערע פרייז ווי מ'זעט עס היינט בחוש. דער אמת איז. אז אנהייב איז טאקע געווען די ריכטיגע שמאלנים, די מייסדי הציונות, וואס האבן טאקע נישט געוואלט געבן געלט, טאקע נאר אז מ'זיצט ממש ביים טיש און מ'שטעלט זיך צו צו זייער דאס, אזוי ווי די חינוך עצמאי. אבער שפעטער איז געווען א איד א צדיק וואס האט געהייסן בעגין, וואס ער האט באמת געוואלט העלפן ערליכע אידן, ער האט געוואוסט באמת אז די קיום העולם איז דווקא דורך די ערליכע אידן, און האט באמת געוואלט געבן געלט אויף א אופן אז מישט זיך נישט אריין, עטס קענטס טון ווייטער וואס עטס וויל, ווייל ער איז געווען באמת א ערליכער איד. אבער גדולי ישראל האבן געוואוסט אז נישט אלעמאל וועט ער זיין, שפעטער וועט עס גיין צוריק צו אנדערע, און בסופו של דבר וועט ארויסקומען נישט גוט. און דאס איז וואס מ'זעט עס היינט. איז דעמאלטס געווען א זאך וואס מ'איז אריין אינעווענדיג און שפעטער דאס מיט יענץ. שפעטער איז געווען אזוי אז מ'האט שוין געוואלט, עס איז הרב שך האט געזאגט אז מ'האט שוין אפילו מ'מעג זיצן מיט די רשעים אבער נישט אבער נישט מיט אזעלכע גרויסע רשעים ווי די מערצניקעס אזוי ווי שולמית אלוני, און האט געהייסן אז מ'דארף ארויסגיין. און אריה דרעי, וואס גייט נישט אריין אין דעם ענין, וואס ער האט זיך תולה געווען אין הרב עובדיה, וואס איז געווען באמת רבן של ישראל, האלטן אז ניין. דעמאלטס איז געווען א אינטערעסאנטע סארט וויכוח אמאל צווישן דעם טרייפענעם יתד נאמן וואס איז כולו שקר, מיט דעם מיום ליום פון די תמימות'דיגע ספרדים. ער האט געשריבן, זיי האבן געזינגען א גאנצע די ניגון פון התחברות הרשעים, האט געשריבן אריה דרעי דארט אין דעם בלאט זיינער, עטס זענטס געווארן סאטמאר? ביי אונז האלט מען דאך מ'מעג זיך יא מתחבר זיין כדי וועגן אידישקייט מיט כלומרשט צו נעמען געלט פאר די ישיבות. ענטפערט ער, יא, אבער נישט פון אזעלכע רשעים. ענטפערט ער אים צוריק, ווי שטייט וואסערע רשעים, אז אזא רשע מעג מען א גרעסערע רשע טאר מען נישט ווי שטייט די תורה? האט ער געענטפערט דער יתד נאמן אז דאס איז טאקע א דקות'דיגע זאך און אויף דעם דארף מען דעת תורה, און ווען איינער זאגט דעת תורה איז נאר ביי אונז. אבער על כל פנים למעשה דארף מען וויסן די אמת אז ווען ס'רעדט זיך פון שמאלנים אזעלכע וואס זענען כופרים זיי שלאגן זיך קעגן זיי שלאגן זיך קעגן די תורה, נישט משנה צו ס'הייסט מרצ צו ס'הייסט על כל פנים די שמאלנים און אפילו ביבי נתניהו ס'נישט משנה ווייל ער איז נישט קיין באלעבאס אין די מדינה. למעשה ווייסט מען כהיום קלאר אז ס'דא א מלחמה קעגן אידישקייט איז דא א גרויסע פראבלעם די התחברות הרשעים צו נעמען געלט איז זייער מסוכן דערפאר די איינציגע עצה איז היינט צו זיך אפשאקלען פון זיי נישט האבן קיין שום שייכות מיט זיי. נאר ס'איז זייער שווער צו זאגן, אסאך האבן זיך אסאך האבן זיך שוין צוגעוואוינט און ס'איז זייער שווער, בדרך הטבע זיי נישט קענען עקזיסטירן אן זיי, דערפאר איז זייער שווער צו זאגן למעשה, אבער ווער ס'קען זיך אפשאקלען איז אפילו בדרך כלל איז אין סומכין על הנס, אבער אין אזא מצב איז קען זיין אז ס'נישטא קיין ברירה מ'מוז זיך סומך זיין מ'מוז זיך סומך זיין על הנס, און דער אייבערשטער וועט מאכן ניסים, דער אייבערשטער האט נישט קיין פראבלעם צו מאכן ניסים. און שטייט דא ווייטער ויסעו מקדש ויבאו בני ישראל כל העדה הורה הר. כל העדה. כולם שלמים, די גאנצע די כל העדה קען אויך זיין די גאנץ כלל ישראל, אלע אידישע נשמות עד סוף כל הדורות זענען אנגעקומען דארט, כולם שלמים ועומדים להיכנס לארץ, שלא היה בן אחד מאותם שנגזרה גזירה עליהם שכבר כלו ימות המדבר, ואין בית משכנות בין חיים כולם הם, די אלע עדה וואס זיי גייען שוין בלייבן לעבן. הורה הר, הור על גבי הר, א בארג אויף א בארג, כתפוח קטן על גבי תפוח גדול, ואף על פי שהענן הולך לפניהם ומשווה את ההרים, שלושים שערי בין הר סיני לתורה בין לבין לקבורת משה ויבואו לקבורת אהרן. אפילו דער ענן איז דאך איינע פון די עננים איז דאך געגאנגען פאראויס עס האט גלייך געמאכט אלע בערג, ווייל ס'איז זייער שווער צו גיין אויף בערג. אבער דריי בערג איז געבליבן, הר סיני פאר די תורה, הר נבו פאר די קבורת משה, הור הר פאר די קבורת אהרן. איז זאגט מען אפילו בעצם איז הר סיני הנמוך מכל ההרים, דאס איז די נידריגסטע בארג, און דערפאר האט מען דארט געגעבן די תורה, צו ווייזן אז מען קען נישט קונה זיין תורה נאר אז מען מאכט זיך נידריג, מען ווייסט אלעמאל אז יענער איז חשוב'ער פון מיר, און די עיקר איז מען ווייסט נאך אנקומען צום אייבערשטן אלעמאל, און מען איז נישט תולה די אלע הצלחות אין זיך, נאר אין די כשרונות און די מתנות וואס דער אייבערשטער האט מיר געגעבן. איז אבער פון דעסטוועגן דאך דארף אבער אויך זיין ויקבע לבו בדרכי השם, עס דארף טאקע זיין די קלענסטע בארג, אבער א בארג דארף עס זיין. עפעס אביסל, א מענטש דארף זיך קענען זיינע מעלות און זיינע כשרונות, נאר ווי ר' לייבל זאגט נישט אויף יענעמ'ס חשבון, דאנקען דעם אייבערשטן פאר דעם. אבער ער דארף וויסן ער האט זיינע מעלות, און וויסן צו עס אויסנוצן אויף גוטע זאכן. און די זעלבע זאך הר נבו דארף אויך זיין א בארג, ווייל מען דארף וויסן אזוי ווי ס'דארף זיין א בארג וואס אלע קוקן ארויף, דארט איז די תורה, דארף אויך זיין צוויי בערג פון די צוויי סארט צדיקים וואס איז דא יעדן דור, דער שר התורה דארף אלעמאל האבן דרך ארץ פארן שר התורה, דער ראש ישיבה, דער פוסק הדור, דער מקובל, און נאך א בארג, נאך א זאך וואס מען דארף ארויפקוקן אהרן הכהן, אלעמאל דא דער צדיק הדור שושבינא דמטרוניתא, וואס ער איז מקרב אידן, און זיך מוסר נפש פאר אידן און ער העלפט זיי ברוחניות ובגשמיות ער איז מקרב צו אידישקייט, דעם צדיק דארף מען אויך כסדר ארויפקוקן. כסדר דארף זיין דער רבי, דער ערליכער איד, דער כתר שם טוב עולה על גביהם, און חוץ פון דעם דארף מען האבן דרך ארץ פארן גדול בתורה, דער פוסק, דער ראש ישיבה וכדומה. על גבול ויאמר ה' אל משה ואל אהרן בואו על גבול ארץ אדום לאמר, וואס מ'האט שוין פריער דערמאנט, מגיד זאגט רש"י שמפני שנתחברו כאן נתקרב לעשו הרשע נפרצו מעשיהם וחסרו הצדיק הזה וכן הנביא אמר ליהושפט בהתחברך עם אחזיהו פרץ ה' מפני שעירך. דער גרויסער צדיק אחזיהו, ניין ניין, ער איז דער גרויסער צדיק יהושפט, אבער בהתחברך עם אחזיהו פרץ ה' מפני שעירך. אז מ'זיצט מיט די רשעים איז לא ימלט זאל נישט זיין השם ישמרינו ויצילנו. שוין אפילו אמאל דערמאנט אויף הרב קוק, זאל איז געווען דער גרויסער צדיק אבער האט אויך געמאכט זיינע טעותים, וועגן אויך וועגן דעם ווייל אין מידת החסד איז דא גוזמאות ווייל ער זעהט אלעס ווייס, אזוי ווי אין מידת הגבורה איז אויך דא גוזמאות וואס ער זעהט אלעס שווארץ, איז דא מידת החסד אויך, דערפאר איז הלכה כדברי המכריע, אבער נאך א זאך ווייל ער איז געווען א תקופה וואס ער איז געווען אין די טרייפן ארגון פון די עמלקים ימח שמם וזכרם, די ממשיכי דור הפלגה הבנים החופשיים ימח שמם וזכרם, און אז מ'איז דארט, אז מ'איז א חבר פון אזא ארגון, אפילו מיט א גוטע כוונה לא ימלט זאל נישט ארויסקומען טעותים פון דעם. נאר דער אמת איז ס'איז געווען א טעות און מ'האט זיך שפעטער געכאפט און האט טאקע ארויס פון זיי. אבער די תקופה וואס איז געווען גענוג איז געווען גענוג אז זאל אויך האבן טעותים, אבער מ'דארף דן זיין לכף זכות ווייל ער איז א מענטש וואס האט מורא'דיג תורם געווען פאר ארץ ישראל, פאר אידן, פאר די תורה ומצוות, דאס וואס היינט דא די אידישקייט אין ארץ ישראל איז אים צו פארדאנקען, אן א שיעור טויזענטער מענטשן וואס ער האט במסירות נפש ארויפגעברענגט אויף ארץ ישראל, און. אין גאנץ ירושלים האט זיך געהאלטן פון זיין שלש סעודות תורה, און פון זייערע קינדער און זייערע אייניקלעך האלט זיך היינט די אידישקייט אין ארץ ישראל. די הצלחה פון אידישקייט אין ארץ ישראל וואס איז דא היינט איז אלעס אין דאס אלעס אין זיין יסוד. און אפילו מיר רעדן נישט פון רבנות אבער ס'דארף זיין א רבנות וכו', ער האט אוועקגעשטעלט א רבנות און אלעס מיט גוטע כוונות, און ס'איז נישטא וואס צו רעדן ווער ס'וויל זיך נישט נארן זיך אליין ווייסט אז מ'קען נישט אויפהערן צו אים דאנקען כלל ישראל דארף אונז פארדאנקען דאס היינט דא אידישקייט אין ארץ ישראל איז א גרויס חלק אים צו פארדאנקען. על כל פנים, אבער עם כל זה, אין די תקופה וואס ער איז געווען דארט, איז ארויסגעקומען געוויסע טעותים, נאר געהאט סייעתא דשמיא האט זיך געכאפט און האט טאקע אוועקגענומען, ער האט זיך געכאפט אז מ'האט אים בא'עוול'ט. על כל פנים שטייט דא ווייטער. ויאסף אהרן אל עמיו כי לא יבא אל הארץ אשר נתתי לבני ישראל עד אשר מריתם את פי למי מריבה. קח את אהרן ואת אלעזר בנו והעל אותם מהר ההר. פארוואס האט געדארפט אהרן הכהן אוועקגיין פארדעם? דער אמת איז ביידע האבן געדארפט גיין וועגן די מי מריבה. אבער אהרן אזוי ווי משה רבינו האט נאך געדארפט לעבן ביז ז' אדר, אהרן הכהן האט דאך אויך געקענט לעבן נאך אפאר חדשים. די פאר חדשים פריער וואס ער איז אוועק איז געווען א עונש אזוי ווי רש"י זאגט פריערט. קח את אהרן, ודברי נחומים אמור לו אשריך שתראה כתרך נתון לבנך מה שאין אני זכאי לכך. איך בין נישט זוכה אז מיין רביסטעווע מיין כח התורה גייט אריבער צו די קינדער, ווייל די תורה איז טאקע נישט קיין ירושה. און אפילו גרשון מיט אליעזר זענען געווען די גרעסטע מענטשן, עד כדי כך אז משה רבינו האט זיך געקענט טועה זיין און טראכטן אז די הנהגה געהערט פאר זיי. ס'איז נישט אזוי פשוט, ס'איז געווען גאר גאר גרויסע מענטשן. און טאקע האט משה רבינו געהאלטן ביידע קינדער דארפן זיין, דאס איז די סימן אז אז די רביסטעווע דארף אריבערגיין פאר אלע קינדער. אבער על כל פנים, למעשה איז נישט געווען אזוי. און אהרן הכהן דאס ענין פון רביסטעווע פון עמוד העבודה, וואס דאס גייט יא בירושה. איך בין נישט זוכה אז מיין רבנות גייט בירושה. ווייל ביי די תורה דארף מען זוכן ווער ס'קען לערנען און ווער ס'קען דאס, אבער דו ביסט זוכה די רביסטעווע ס'גייט בירושה, זיי מחזק מיט דעם. ואפשט את אהרן את בגדיו והלבשתם את אלעזר בנו ואהרן יאסף עם אשם את בגדיו זאגט רש"י את בגדי כהונה גדולים הלבישהו ואפשיטם אליו מיינט נישט סתם די קליידער אויסטון די קליידער און אנטון תכריכים ניין ס'מיינט די ריכטיגע קליידער פון וואס די תורה רעדט וואס דאס דארט ליגט די כח זיינע דאס איז די בגדי כהונה. ווער זאגט ער גייט אנגעטון די בגדי כהונה? ער איז געגאנגען אנגעטון מיט די בגדי כהונה 24 שעה? זאגט טאקע רש"י דא דארף מען טאקע צולייגן הלבישהו, טוה עס אים קודם אן און שפעטער ואפשיטם אליו. די תורה דארף עס נישט זאגן ווייל ס'איז פשוט, כדי אויסצוטון דארף מען עס אנטון קודם. אבער דאס איז זיכער אז די בגדיו מיינט די בגדי כהונה, און ממילא אז מ'דארף עס אויסטון דארף מען עס קודם אנטון. הלבישהו ואפשיטם מעליו לשאתם על בנו בפניו, ער זאל זען, ער זאל האבן שמחה און זען ווי די רביסטעווע גייט אריבער צו זיינע קינדער. דאס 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 וואס משה רבינו איז נישט זוכה צו דעם ער איז זוכה צו דעם. און אזוי טאקע געווען אמר לו יכנס למערה ונכנס ראה מיטה מוצעת ונר דלוק, שוין פון בריאת העולם איז דאך געווען גרייט א בעט פאר אהרן הכהן, ווייל דער אייבערשטער האט געוואוסט אז ער וועט זיך עס דארפן נעבעך ענדיגן מיט א נר דלוק, וואס איז דער נר דלוק? וואס איז דער לעכט וואס מען צינדט לעילוי נשמתו איז שוין אנגעצינדן, מען קען שוין גארנישט טון, ס'איז לאחר המעשה. און דארט איז דא כביכול די פלאץ וואס ער וועט קענען זיצן דארט כסדר און לערנען און זיין נהנה מזיווג און זיין נהנה מזיוו השכינה, אבער וועט בלייבן אויף די וועלט אלע עד היום קען מען אלע זיין תלמידיו של אהרן, מען וויל ווייזן מיט דעם אז דו בלייבסט אויף די וועלט. משה רבינו די קבר פון משה קען מען נישט וויסן ווי ס'איז ווייל ס'איז עלמא דאתכסיא וואס האט נישט קיין שייכות צו די וועלט. און די אבער אבער אהרן הכהן בלייבט יא אויף די וועלט אז מען קען האבן קשר מיט אים. אמר לו עלה מטה ועלה, פשוטו דכי פשט, קמוץ פיך וקמץ, עצום עיניך ועצום, מיד חמד משה לאותה מיתה. דערפאר האט עס דער אייבערשטער געמאכט משה רבינו זאל זען, כדי משה רבינו זאל אויכעט מסכים זיין צו שטארבן, וזה שנאמר לו כאשר מת אהרן אחיך מיתה שנצטוית לה. ויעש משה כאשר ציוה השם, אף על פי שהדבר קשה לו לעיכול, ס'איז שווער, ער גייט גורם זיין זיין ברודער זאל שטארבן, אבער דער אייבערשטער הייסט אים מוכן צו דעם אויכעט. ויעלו ביידע אל ההר לעיני כל העדה אלע האבן געזען, זאגט רש"י כשראו משה ואלעזר יורדים, ואהרן לא ירד, יא, איז זאגט ער ווייטער ויפשט, אלע האבן געזען ווי זיי גייען ארויף, ויפשט משה את אהרן את בגדיו, ער קען זיין האט זיך אנגעטון אליין, האט משה רבינו עס אים אויסגעטון, און דער אויסטון איז געווען א עבודה, וילבש אותם את אלעזר בנו האט עס אנגעטון פאר אלעזר, וימת אהרן שם בראש ההר וירד משה ואלעזר מן ההר. ויראו כל העדה כי גוע אהרן, ווי האבן זיי געזען אהרן הכהן איז געשטארבן? זיי האבן געזען אהרן הכהן קומט נישט אראפ. ויבכו את אהרן שלושים יום, דא לערנט מען אויס די ענין פון שלושים כל בית ישראל, כשראו משה ואלעזר יורדים ואהרן לא ירד, אמרו היכן הוא אהרן, אמרו להם מת. אמרו אפשר מי שעמד כנגד המלאך בעצור את המגיפה, השליט בו מלאך המוות? אבער דער אמת איז ס'איז נישט געווען קיין מלאך המוות, ס'איז געווען מיתת נשיקה כלות הנפש דער אייבערשטער אליין. מיד ביקש משה רחמים והראהו מלאכי השרת להם מוטל במטה ראוי והאמינו. ער האט געבעטן רחמים. וואס איז געווען בעטן רחמים? וואס וועט זיין די פראבלעם אז זיי וועלן זאגן אז ער איז נישט געשטארבן? אז מען זאגט אויף א צדיק וואס איז אז ער איז שוין געשטארבן אז ער איז נישט געשטארבן מאכט מען פון אים אלוקות, מען מאכט עבודה זרה אזוי ווי מען זעט עס היינט, און דאס איז א גרויסע חורבן. משה רבינו האט געבעטן רחמים צו ווייזן אפילו דער גרויסער צדיק אהרן הכהן איז געשטאנען קעגן דעם מלאך המוות, אבער קעגן דעם אייבערשטן קען קיינער נישט, ווען ס'קומט די צייט שטארבט יעדער איינער, קען זיין משה רבינו אהרן הכהן, אוודאי הייסט עס נישט געשטארבן, אבער בפשטות רופט עס אן די תורה געשטארבן, און דאס איז ביקש משה רחמים, מ'זאל נישט אנקומען צו די עבודה זרה פון משיחות און פון אלע שטותים. און דאס איז געווען דער תיקון וואס דעמאלטס האבן האט די סמך מם געוויזן געוויזן א מצב פון א מיתה כאילו משה רבינו איז געשטארבן און עס איז נישט געווען אמת, איז דא געווען דער תיקון וואס די מלאכי השרת האבן געדארפט ווייזן א זאך מוטל במיתה אויף א אופן וואס איז יא אמת, און דאס איז געווען דער תיקון אויפן עגל. וראוהו והאמינו, האבן זיי געזען אז אלעס פיין און וואויל אבער קעגן דעם אייבערשטן קען קיינער נישט. דאס איז געווען דער תיקון פון די עגל, וואס די אידן האבן זיך איינגערעדט אלוקות אין משה רבינו, די גאנצע זאך האט מען שוין גערעדט באריכות, דא האבן זיי געזען אז אלעס איז אין עוד מלבדו, די גרעסטע צדיקים, אלעס איז אמת מלכינו אפס זולתו. כל בית ישראל האנשים והנשים, לפי שהיה אהרן רודף שלום, ומטיל להבה בין בעל למריבה בין איש לאשתו, האבן אלע געוויינט. אפילו די וואס האבן נישט געהאט די גרויסע השגות, נישט קיין גרויסע בעלי תורה, די ווייבער וכדומה, אבער אהרן הכהן איז א סארט צדיק וואס יעדער די נידריגסטע מענטש די פשוטים האבן אלע פון אים, ווייל ער לאזט זיך ער קען זיך אראפלאזן צו יעדן איינעם און האט קשר מיט יעדן איינעם. כי גוע אהרן אומר אני שהמתרגם, איך מיין איך מאכן דא א פסיק, ומטיל לאהבה בין בעל למריבה בין איש לאשתו דער אייבערשטער זאל העלפן אז טאקע עס יעדע דור איז דאך אלעס דא, ברוך השם לאלמן ישראל איז דא די גדולי הדור בחינת משה וואס זענען משפיע תורה פאר אידן, גמרא, משולחן ערוך, נגלה ונסתר אלע חלקי התורה, און ברוך השם ס'איז דא די רעבעס וואס דאס איז בחינה פון אהרן הכהן שושבינה דמטרוניתא וואס זענען מטיל אהבה בין בעל למריבה ובין איש לאשתו און צווישן דעם אייבערשטן מיט די אידן, מקרב אידן צו אידישקייט. זאל דער אייבערשטער העלפן טאקע מיר זאלן וויסן צו זען די נקודה טובה יעדן איינעם, און האבן רעספעקט פאר אלע סארט גדולי ישראל, און רעספעקט פאר אלע אידן זאלן האבן א מאמינים שלושה עיקרים, און טאקע צו וויסן אז שנאו המחלוקת וגדול השלום, און מיט אידן זאלן האבן מאמינים דארף מען זען צו לעבן מיט זיי באהבה ואחווה ושלום ורעות, און דער אייבערשטער העלפן אין זכות וואס מיר זיין מתלמידיו של אהרן הכהן, וועט מען זוכה זיין צו די בחינה פון אהרן הכהן, עוד והדר בבית אלוקינו במהרה בימינו אמן ס'זאל דער אייבערשטער העלפן זוכה זיין צו אלע ישועות.